Hola amigos, ¿cómo están? Gracias por acompañarme un video más. Hoy es 31 de diciembre, estamos a poquitas horas de despedir este año y esperar el año que viene. Espero pues les traiga muchas bendiciones y abundancias en su hogar, pero sobre todo les deseo que tengan mucha salud y que pues todos sus familiares que tengan pues que gocen de buena salud. La situación está un poquito difícil, pero pues si nos cuidamos un poco creo que podemos salir adelante. Yo les voy a grabar aquí un poquito de lo que voy a hacer aquí en la casa porque para esperar el año que viene vamos a ir a casa de mi mamá. Ven que ellos vinieron aquí a la casa cuando fue Navidad, ahora nos toca ir allá con ellos. No sé qué va a haber de comer porque ellos les toca preparar allá, pero nosotros vamos a llevar pollo enchilado y es lo que vamos a llevar de aquí porque no nos gusta llegar con las manos vacías, así que es lo que vamos a llevar. Y pues ahorita les voy grabando un poquito de lo que hacemos aquí y ya les termino de grabar allá. Espero que todo lo que se hayan propuesto este año lo hayan cumplido o la mayoría se haya cumplido. Y pues sus propósitos de este año que viene, espero que todos se cumplan y que tengan mucha salud, que gocen de salud porque pues creo que es lo más importante. También quiero darle las gracias a aquellas personitas que se están suscribiendo al canal. Muchísimas gracias también por dejarme un comentario. Los comentarios que me están dejando son bien bonitos, yo les agradezco de verdad, de corazón, todo lo que ustedes me dicen. Así es amigos, entonces ahorita les sigo grabando un poquito de aquí y pues continuamos allá. Amigos, ya está listo el pollito enchilado. En esta ocasión no les voy a poner la receta, pero en el siguiente video se las dejo. La verdad es que quedó súper rico y delicioso, huele pues muy sabroso. Yo quiero que quede un poquito más espeso, así que cuando lo calientemos allá en la casa de mi mamá, pues lo voy a dejar que hierva otro poquito para que se le vaya evaporando el agua y quede un poquito más espeso. Para acompañar el pollo voy a llevar ensalada rusa, también en el siguiente video les dejo la receta. Y ya nos vamos, son las 4:30 de la tarde y ya vamos rumbo a casa de mi mamá, así que ahorita nos vemos por allá. El día está súper bonito, como les digo son las 4:30 de la tarde y el solecito todavía está bien fuerte, está bien despejado y así es como se está despidiendo este año que ya se va. Y pues nosotros bien contentos y bien felices vamos y quiero enseñarles también esta hermosa puesta de sol. La verdad es que no se alcanza a apreciar muy bien por el movimiento y pues el teléfono no le está haciendo justicia a esta puesta de sol, pero se ve súper bonito. Aquí se nos atravesaron las vías del tren y ya para cuando pude alcanzar a grabarlo otra vez la puesta de sol, pues ya está prácticamente terminada. Miren, por aquí mi mamá ya anda juntando la leña para al ratito estar haciendo la fogatita. Aquí la vamos a hacer. Este tronco, que está aquí todo negrito, créanme que ese es como de hace un año o hace dos, no sé. Y por aquí está la leña que anda juntando. Son mesotes, son las pencas secas de los magueyes. Y eso es lo que se va a quemar al ratito. Eso que vamos a quemar son las pencas secas, como estas, de estas que tiene aquí todo esto. Como estas, pero ya se secaron. Se les llama por aquí, se les llama mesotes y es lo que vamos a quemar ahorita. Por ahí tiene más leña, pero no le gusta quemar esa. Dice que es solamente cuando de verdad se requiere, porque sí tiene bastante leña por aquí. Pero a ella le gusta, bueno, ella quiere que quememos solamente esta. Y pues lo que vamos a hacer. El solecito ya se está metiendo y ya hace frío. Yo ando bien abrigada, traigo mi bufanda y mi gorro porque sí hace frío, así que ahorita nos vemos. Ahí están las tres pipiolitas bien bonitas, ellas son mis sobrinas y están chiveadas porque no quieren salir en la cámara, pero aquí están, véanlas. Y andan sin suéter, mírenlas. Bueno, ella ya se puso su suéter, pero ellas todavía no, y hace frío.
porque yo vengo temblando de frío, pero mírenlas, aquí andan bien contentas. Yo le voy a dar aquí una barridita al patio. En este pedacito es donde se le junta la basura porque está un árbol ahí y tira muchas hojas. Solamente le voy a dar una pasadita y ya me está diciendo que la haga un montoncito por ahí. Es lo único que vamos a limpiar. Ya para la noche, vean cómo está el cielo, está un poco rojo. La verdad es que se ve muy bonito, aunque dicen que cuando está así es porque va a helar muy fuerte. Pero pues yo lo veo que está muy bonito. Y todos se andan divirtiendo, unos por aquí, los otros Mira, por allá andan jugando también. Pero vean, parecen niñas chiquitas jugando. Ahora sí les voy a compartir lo que tuvimos para cenar. Hay arroz blanco, ensalada rusa, costillas de puerco enchiladas y pollito adobado también. En esta charola también hay costillas de puerco que mandaron a hacer, las tortillas, la sidra. Estamos en plena cena y nuestra comida que trajimos, mi cuñada trajo comida, mi hermano y mi cuñada también hicieron comida. Yo traje el pollo y créanme que toda la comida está súper picosa. Estamos todos chifla que chifla y créanme que el ponche caliente con la comida súper picosa pues no se lleva. Les enseño un poquito. Aquí de entrada está mi hija, por ahí está mi cuñada Xochitl, mi cuñada Vicky, mi cuñada Caro, mi mamá, ahí está, mami, saluda. Hola. Por Hola, allá, México. por allá está mi hijo y mi sobrina. Ya después de haber cenado, vamos a convivir un poquito aquí afuera. No hace mucho frío, la nochecita está agradable. Vamos a hacer una lumbre, o mi mamá está haciendo la lumbre. Vamos a quemar tantitos cohetes que tenemos. Y pues nada, vamos a quebrar dos piñatas. Una la tenía mi mamá de hace un año, o de hace 2 que ella misma hizo. Y otra piñata la trajeron mis sobrinas. Así que ahorita vamos a estar aquí un ratito. Y ya poquito a poquito van a decir ya tengo sueño y se van a ir retirando mientras vamos a disfrutar un ratito aquí. Ya les enseñé que ahí tienes harta leña y nomás nos dejas quemar nosotros. ¿Ya? Aquí hay vida. Si todavía no te suscribes, te invito a que lo hagas, que me regales un me gusta y me dejes un comentario. Y te mando un fuerte abrazo a la distancia y que te la hayas pasado súper, súper bien en compañía de toda tu familia. Sí, ya tengo que saborear aquí como salchicha. Para que te haces bien.
Dale, Coquín. Dale, no pierdas el tino. ¡Órale, ahí están los dulces! ¡Ya están los dulces, Coquín! El huevito me cayó en los ojos. Y como pueden ver, algo tan sencillo como es quebrar una piñata, cuando es en familia, pues se vuelve muy divertido. No necesitamos tener grandes cosas de lujo o cositas así. Simplemente con esto es más que suficiente para que la familia se divirtiera. Todavía faltó con nosotros uno de mis hermanos. Espero que se la haya pasado muy bonito. Y los que estuvimos aquí fue muy divertido. Así como ustedes pueden ver, una piñata nos sacó muchas sonrisas. Es algo sencillo, pero fue muy divertido. Espero que ustedes se la hayan pasado muy bonito en compañía de toda su familia, o la que haya estado presente, pues que se la hayan pasado muy bien, y la que estuvo ausente por cuestiones de distancia o de otras cuestiones, pues que se la hayan pasado bien en donde estén. Y mientras uno tenga salud, lo demás pues va y viene. Mientras uno tenga salud y tengamos energía para trabajar, las cosas materiales ya llegarán. Así que espero que para ustedes también vengan tiempos mejores. Y pues muy feliz año nuevo. Ya le diste 1, ya le diste 2. Creo que con eso son suficientes. Dale, dale, Dale. no pierdas el tino, porque si lo pierdes, No vayas a aceptar el palo, hija. Pues se descalabra. ya le diste 1, ya le diste 2, ya le diste 3 y tu tiempo se acabó. Esa niña está bien. 8, 9, los que tienes, 10. 2, 3. Dale, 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 no pierdas el tino. Porque si lo pierdes, quítate, tú vas. Ya le diste Espérate. 1, ya le diste 2. Ya la rimo. Y no te vean de que a mi papá se le cayó los ojos. Se acabó. Les van a tumbar los dientes si te atraviesan, ¿eh? Pero le tocó caer. Dale, Espérate, no les vayas a dar. espérate, tía. Dale más. Coquín. Coquín. Atrás, Coquín, abajo. Todavía no se lo robó. Hija, hija.